Ég er þetta mæntur Stefán sem er talsmaður gæslunar fyrir Justin Timberlake tónleikana. Hvernig gengur gæslan fyrir sig á svona stórum viðburði? Gæslan hefur yfirleitt gengið vel bara. Þetta öflugur hópur sem við erum með. Getum treyst mjög mikið á hvern annan. Þannig að það hefur gengið mjög vel hingað til og stefnum á að hafa þannig helgina. Eru þið miklu samstarfi við til dæmis lögreglu og aðra? Það mikið samstarf, mikið samvinna, það þarf að vera mikil samvinna til allt gangi vel fyrir sig, ef eitthvað kemur upp á. Þannig að það allt klárt. Eitthvað sem þú vilt mæla með fyrir gesti sem eru að koma? Það bara öll dýrin í skóginu eru vinnir og passa troðning, og mæta tímalega, nýta ferðirnar frá Smáralind og Ögurhverfinu, nýta þessa strætó sem frítt í, endilega komið í leigubíl ef fólk nennir ekki lappa, komist allalega að. Ef fólk saminar fjögur eða fleiri bíl og geta lagt inn það nálægt, þannig að það að gera kynna sér þetta bara vel og mæta tímalega. Og restinn kemur hjólandi? Klálega, það nóg að staðið mér það fyrir hjól. Þegar fólk mætir á svæðið, sumir eru með stúku, sem eru með stæði, hvert eiga það að fara? Akkurat, það sem sagt, þegar fólk er með það í stúku, þá notar það bara aðalinganginn á kornum. Síðan er með stæði, þá notar það inganginn til móts í fótboltavöllinn á hliðinu á kornum. Þegar tónleikarnir eru búnir, hvað mælirðu með að fólk geri? Það bara að halda góðri ró. Það verða margir útgangar opnir hana. Þannig að ef allir eru rólegir, þá gengur þetta bara vel fyrir sig og við tæmum húsið á mjög skömmum tíma, sko. Hvað þýðir það fyrir Ísland að fá svona stóran tónlistamann til landsins? Þetta náttúrulega bara rosalega jákvætt fyrir Ísland. Ef þessi tónleikar ganga vel fyrir sig og hann sáttur, þá náttúrulega verður gott orðspor á okkur. Þannig að það getur opnað rosalega marga möguleika upp á marga stærri listamenn til landsins. Þannig að við skulum bara vona allt gengur vel fyrir sig. We'll be right back.